Hello guys, welcome back to my channel. Haino hai lamsok phiro ani Priyom YT vlog o. Hwnkhe tabuk hwnkhe norok nugwi mankha na ang Durga Puja o ma no khulumnani phaijak. Hwnkhe tabuk hwnkhe oro o phung tharwi tongo. Hwnkhe tei swrapsa tongwi chwng thanai borok to bisi bangya. Agi rokgwi hwnkhe chwng Durga Puja rogo thango onek borok bango haiya da. Mwtai thalainai tabuk chwng khe berai lainani. Bai khe thepo. Chwng thalai gwnai ta. Basuri khini chwng thalai thalai tong tong. Bolum tong bai khai. Hwnkhe aro mwtai thang malai lai sibani do. Hello. Hello guys. Hello guys, my papa. My sweet baby. Chwng tabuk bor thanai tong. Chwng tabuk bor thanai tong nai de. Chwng tabuk O camera se nai. Durga Puja nai thanai. O camera nai sidi. Iko ani papa ni bini yong chok bobrok thanai. Durga Puja o thanai iko. Chwng tabuk Durga Puja thanai tongo. Durga Puja sap sap thanai. Nai tongma de. Nai tongma de, guys. Chwng Durga Puja tangma malai sino nong bai. Hwnkhe chwng tabuk Durga Puja tangma malai sinai nong bai. Thok tana nai lai tong chwng tabuk. Nani ano hala. Nani ano hala. Chere rok yang hadi. Nung bologo kanam chwng ya. Hwnkhe chwng phai sokphaikha tabuk Chebri bazaro, Chebri o nainani hinwi phaio. Norok to baksa baksa to saimano, baksa baksa to saimanya. Ang ani para hwnkhe to Ratanpur o, hwnkhe ang kaijak phaima hwnkhe oro Ramchandra Ghat, Muchungte. Hwnkhe obono norokno ang jeswk phunuk mansa phunuknai friend chong, hwnkhe tabuk chwng Durga Puja kisa nainani hinwi bwsano bo phunukdi hinwi phailaimani, nayano hinwi tongmani hwnkhe hai phano ma no yak sowi tu haiya diba, ma no yak sowi tu phailaio. Sokpaio, bo yak soya hwnkhe chwngbo sokpai glak khamun, hwnkhe tabuk chwng kisa abono nailainani hinwi phailaimani norokno ang bwswk phunukman norok nai tongdi friend chong. Hwnkhe o jaga o chwng phaimani obo khe bazar bisingo ta mwtai joto mwtai no tongo o jaga o, mwtai ni bumung rok joto mwtai no rijak. Hwnkhe aswk mwtai bango ang mane ani jiboni ang aswk nukya kho ta, hwnkhe tini no ang first puila nugo mukti tei mwtai ni bumung joto, hwnkhe joto mwtai ni mung ta aswk maya bwla chwng haiya da. Jotoni mwtai no, mane mwtai ni mung no rijak oro o. Hwnkhe norokno ang bwswk phunugwi man norok nai tongdi friend chong. Hwnkhe hamjakha hwnkhe like ridi, comment khlai di, subscribe khlaina ta pokdi. Hwnkhe abono hwnkhe nai tongdi friend chong ani mo vlog no paya sak. Bini baba songkha. হ্যাঁ, ঠিক। সিঁদুর যারা, সিঁদুর দেওয়া হলো। Hete hare. Hete hare. যাই হোক, আসলে গতকালকে একটা কথা বলেছিলাম, আমাকে একদম মানে ক্ষমা করবে। সিঁদুর ঈশ্বর প্রদত্ত জিনিস, রং বা আবির নিয়ে আমরা বাবু। শীতের জিনিস কখনো খেলা হয় না। আমাদের মায়েরা পিতার মঙ্গল কামনার জন্য হিন্দু পরম্পরা সিঁদুর একত্রিত হয়েছে। হিন্দু সনাতন ধর্মকে আবারও বিশ্বের আসনে প্রতিষ্ঠিত করেছিলেন। তাই আমরা শত বীণা বেণু রবে, ভারত আবার জগৎ সভায় শ্রেষ্ঠ আসনে রবে। কর্মে আমরা বর্তমানে আগরতলা রেল স্টেশনে বসে আছি। সবাই আগরতলা রেল স্টেশনে বসে আছি এবং সুন্দর প্রাসাদ তৈরি হয়েছে। Train kare. Na, naithokjakha ne. আমাদের সুচিত্র ক্লাবের পক্ষ থেকে আজকের এই শুভ দিনে আমরা মহাপ্রসাদের আয়োজন করেছি। সামনে বসে থাকা আমার মাতৃতুল্য, পিতৃতুল্য অনুরোধ রইল এবং আমরা আপনাদের জন্য জলের ব্যবস্থা করেছি। আমার পিতৃতুল্য এবং মাতৃতুল্য সকল মাতৃভক্তদের কাছে আমাদের একটা বিনীত নিবেদন। তারা হচ্ছেন গিয়ে সুমন দাস, phone number 9 Khe friends, nai tongnai rok tongkha hinkhe ano comment khlai sabai di norok bahai wngjakha. Hinkhe obono ani mo video no puilani simi paithak jora twi nai tongdi. আপনারা ধৈর্য ধরে একে একে এগিয়ে যান। আপনাদের জন্য যে মহাপ্রসাদের আয়োজন করা হয়েছে, একটু সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দিন। Oboni pore hinkhe chwng Ampra Bazar, Anando Mela naina thanai. Hinkhe norokno bwswk phunukmano bono nai tongdi friends song. Hinkhe aboni pore hinkhe to chwng bisi nailiya nogo thang painai. Hinkhe oro mane bisi to nakadula rok to kwrwi, cherai rokni thwngjaknai rok tongo. Hinkhe abono ani video no ang mungsa jora twi mwthang rwsio friends song. Norok bahai wngjakha, hinkhe obono hamjakha hinkhe ba like, share, comment khlai rwdi. Amswkno jotono no hambai ani video nai tongma bagwi. Hinkhe obono naidi friends song. Puilani simi paiyasak jora twi. Thupla baba.